Toi, mon gentil curé, qui va laisser tes ouailles, je suis venu te dire, avant que tu t'en ailles, dans notre paroisse vide, assieds-toi donc un peu. Je vois que tu nous quittes, on reste encore un peu. Ne désespère pas, car ta vie va changer. Dans ton église vide que tu laisses fermer, je suis là pour te dire, mais avant tes adieux, je te supplie ici, écoute encore un peu. Toi, mon gentil curé, oh, ferme un peu tes livres, tu vas bientôt pouvoir réouvrir ton église. Tu devrais rebrancher ton bel ordinateur pour écouter la voix de notre sacré cœur. Et même si ton esprit se rebelle et renacle, agenouille-toi un peu devant ton tabernacle. Car ici l'invisible s'y fait toujours présent, mais tu as pris le risque de n'y voir qu'un absent. Toi, je ne te demande, oh, vraiment pas grand-chose, juste revoir un peu ta façon de voir les choses. Oh, j'aimerais t'en voir revivre ta paroisse et la faire rejaillir de ses vieilles angoisses. Je vais venir t'aider, fais briller ton église. Et sur son 31, qu'elle soit bien remise. Tu sais, n'écoute plus tous les blasphémateurs. Ils veulent détruire Jésus, je connais leur rancœur. Elles sont tristes à mourir, tes longues homélies. Tu les as trop nourries de neuves théologies. Je t'en prie encore, évite ton baratin. Le Seigneur sur la croix en pleure tous les matins. Remets ta belle chasuble et ton étole d'or, et ta belle robe blanche et ses broderies en or. Dans une belle hostie blanche, tu pourrais dès demain faire venir le Seigneur entre tes douces mains. Toi, mon gentil curé, qui va laisser tes ouailles dans notre paroisse vide, assieds-toi donc un peu. Je vois que tu nous quittes, on reste encore un peu. Je suis venu te dire, avant que tu t'en ailles, ne désespère pas, car ta vie va changer. Dans ton église vide que tu laisses tomber, je suis là pour le dire, mais avant tes adieux, je te supplie ici, écoute encore un peu. Viens, remettons en place les statues de tes saints que t'as rangées en haut au grenier du malin. Ne tutoie plus jamais la Vierge ni les saints. Fais revenir ici le beau, le bon, le bien. Si tu ressors tes coupes et tes plus beaux calices, tu verras le Seigneur demain entrer en lice. Laisse donc tes assiettes et tes vieux pots de terre. Ce ne sont pas des toasts, mon ami, que tu sers. Allez, viens avec moi, tressons la table royale. Je
Je sens déjà venir la famille royale. Ils t'ont fait oublier que tu étais un Christ, le vrai représentant du Seigneur Jésus-Christ. Ton église, mon père, ce n'est pas un musée. Le peuple ne vient pas ici pour s'amuser. Révise peut-être un peu le programme des concerts. Le bien ne s'use pas, surtout si l'on s'en sert. Réveille-toi un peu, prends courage mon ami. Allons dépoussiérer ta vieille sacristie. Il faudrait reparler des âmes du purgatoire et retrouver le blanc des purificatoires. Ils ne croient même plus à ce lieu de l'enfer qui ronge les damnés au centre de la terre. Ressort ton catéchisme, celui de la vieille église. Tu ne l'as même pas repris dans ta vieille valise. Toi, mon gentil curé, qui fait tout ce qu'il peut, arrête sur le parvis, reviens dans ton église. Permets-moi d'insister autant que faire se peut. Non, il n'est pas trop tard, repousse tes valises. Et reste encore un peu, car ta vie va changer. Dans ton église vide, que tu laisses fermer. Je suis là pour le dire, mais avant tes adieux, je t'en supplie encore, écoute-moi un peu. Va, ne perds plus ton temps aux anciennes liturgies. Regarde le nouveau choix, celui du Saint-Esprit. Ne te torture plus de belles théologies. Laisse tomber tes cours de psychophilosophie. Et le cœur tout en feu, fais retomber l'encens. N'aie plus peur de parler de ce très précieux sang, de sa divinité et du Saint-Sacrement, qu'on adore en silence, à genoux chaque instant. Et puis reparle un peu aux hommes de leurs anges, même si ça leur paraît pour le moins très étrange. La messe est une fête, ne sois plus si sévère. Elle est au Christ lui-même, elle appartient au Père. Ne perds plus ton latin dans les trop vieux missels. C'est toi le bon apôtre et de la terre le sel. Et c'est la gloire de Dieu qu'ici, mon frère, tu sais. Alors ne l'oublie pas, tu célèbres un mystère. Et dans tes réunions où l'on pense à l'envers, quand on s'y réunit juste pour boire un verre, quand ils croient être là pour élire le Saint-Père, reparle-leur plutôt de mon bon ami Pierre. Car c'est bien lui, mon frère, la plus belle étincelle. Mais c'est toi qui ici ressuscite à l'autel. Toi qui remets le feu à l'amour des merveilles et qui fait revenir parmi nous tout le ciel. Toi, mon gentil curé, je t'en prie, reste un peu. Je suis venu te dire autant que
faire ce tour. De ton église vide, il ne faut pas partir. Je te promets qu'un jour, elle va bien se remplir. On va t'aménager un nouveau presbytère. Pour nous, tu es toujours notre frère, notre père. Donne-moi tes valises et reprends tes adieux. On ne peut pas se quitter dans le monde de Dieu. Au paroissien qui reste, va faire le premier pas. Tu représentes Dieu, surtout ne l'oublie pas. Fais-leur donc un sourire, ils n'attendent que ça. La foi entre deux rires brille avec plus d'éclat. Arrête encore une fois tes improvisations, tes homélies sans cœur et sans grande conviction. Réussir une messe, ce sera ton exploit. Mais surtout, mon ami, qu'il voit que tu y crois. Donne de l'âme aux choses qui paraissent invisibles. Évite les habitudes qui s'éloignent de la Bible. Et sois toujours joyeux, je sais qu'ils reviendront. C'est toujours par la forme que l'on accède au fond. Mais surtout, mon ami, viens remettre la joie, car je sais que sans elle, il n'y a pas de foi. Le Saint-Esprit t'appelle, c'est une grande nouvelle, à prêcher plus souvent sur la vie éternelle. Quitte les beaux parleurs, repars aux confessions. Ils vont venir en nombre, ce n'est pas une fiction. Reprends maintenant les rênes, c'est bien là ta mission. Ne te laisse plus séduire, fais-y bien attention. Toi, mon ami, mon frère, écoute ma conviction. Voici la nouvelle ère, celle des nouvelles missions. Jésus va revenir avec sa nouvelle église. Prépare un bel hôtel pour l'aîné de ses filles. Toi, mon gentil curé, qui va laisser tes ouailles. Toi, mon ami, mon frère, dans les cœurs mets le feu. Le vrai feu de l'amour, le feu d'amour du Père. C'est moi qui te le dis, il revient sur la terre. Fais résonner les cloches, car il est bientôt l'heure. Et sonne le rappel, voici le Rédempteur. La France sera nouvelle avec trois nouvelles. La France renouvelle avec sa tête. Mon gentil curé, qui allait laisser tes ouailles. Je suis venu te dire, avant que tu t'en ailles, dans notre paroisse vide, assieds-toi donc un peu. Je ne veux pas que tu nous quittes. Allez, reste encore un peu.